guys. Wow, luas ya. Ini solo aku lemparkan, nggak kupakai guys. Kupas sombu dia di situ. Pohon-pohon. La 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 la. Masih lumayan jauh guys, dapat pantai. Kita tunggu berapa menit lagi. Kita hitung dari sekarang. Tiktok, tiktok, tiktok. Tok, tiktok, tiktok. Jembatan belum ketemu guys. Itu artinya kita masih jauh dari laut. Oh, ternyata jembatannya ketemu guys. Sudah dapat. Tarararara. Kita lagi di sungai menuju lautan samudra. Lautan samudra. Jalan, jalan, jalan. Ini jembatan Ampera guys. Ya kan Chan? Ini jembatan Ampera. Iya. Inilah jembatan Ampera di Mentawai.